Бэс Дьарааһын Таатта улууһун Чымынаайы орто оскуолатын дьиэтэ хаарбах туруктааҕынан былырыыҥҥыттан сабыллан турар. Онон үлэ үөрэх иккис сылын түөрт сиринэн тэриллэн барар. Саҥа оскуола тутулларыгар эрэнэн төрөппүттэр оҕолорун атын сиргэ ыыппакка, оҕо ахсааныгар охсуу тахсыбатах. Чымынаайы оскуолатын биир уратыта агро оскуола статуһун сүгэр. Итиэннэ кыргыттарга кондитер идэтин баһылаан тахсалларыгар кыах биэрэр. Маны тэҥэ быйылгы үөрэх дьылыгар киирэр саҥа сүүрээн сүнньүнэн уолаттар сварщик идэтигэр уһуйуллуохтара. Былырыын элбэх оҕолоох төрөппүттэр Россия президенэ Владимир Путиҥҥа суруйбут көрдөһүүлэригэр олоҕуран, 2026 сылга диэри саҥа оскуола дьиэтин тутарга диэн быһаарыы тахсыбыт. Проекпыт боппуруоһа быһаарыллан, нэһилиэк улуус дьаһалтата быйыл туохха декабрь ыйга туохха таарыахтаах, конкурска таарыахтаах. Онно ол конкурска таардаҕына, онно вопросу быһаарыллыахтаах. Өлүөтэ бигэр энэбит, сентябрь ыйга дылы кэлэр сыл сентябрьга дылы свая түһэ диэбит бигэр энэлээх сылдьабыт. Бу оскуола тутуута, бу оскуола бэйэбит эрэ тыын боппуруоһа буолбакка, нэһилиэк сүрүн тыын боппуруоһа буолан турар. Ол иһин оскуолабыт баар буоллар, дьэ нэһилиэкпит сайдыа этэ диэн бигэр эллээхпит.